Pano akwenda ndege kapita kuti I don't know. President amakangana mafuta mesa amakangana ndi ndulu koma pafika apa nimaona ngati kuti 2025 September ndikutali Amalawi anakapanga njira kuti achakwera wathamangitse pampando chifameta fika apa kulibe solution iliyonse chifukwa tikuyankhula pano Malawi ilibe forex ndi agula bwanji mafuta anthu anakapanga njira yonena kuti Tonse Alliance yotsogozera Malawi Congress Party ichoke mboma mungauzira Malawi njira imene akhoza kugwisa ntchito mungauzira kwambiri apite akapange ma demonstrations akakamize ma MP yawo kuti apite ku parliament akapange vote of confidence maiko ena ko maiko kuno takulandirani pa Malawi Cameras pamene tikupatsani interview ya Prophet David Mbewe amenenso nawonso analiso ndi ayambisa chipani ka chipani chochita kuti Liberation of Freedom Party ndibe mkulu akuoneka zoti wabwera ndi moto kuposa nthawi zonse amwene mutha kuonanso kumambiro kuja kuti anamkhala zotani ndetiyeni timumvere interview imene chifukwa it very very hot nimakhala kuno kuchinga nimatumikira kuno Shalom Valley in Malawi kuya kuno ku Malawi so ine ndi Prophet David Mbewe and mpingo wanga kuno yes ichabwino kawa brief background ya utumiki wanu pa munayamba motani kudzafika pa utumiki tinayamba pakanthawi pang'ono and kufika lero lino tasuntha ndithu ndipo tikuona Ambuye kutiyendera madera ambirimbiri zonse zikuyenda bwinobwino ichabwino mene mudayamba utumiki mwamba kutsogolera anthu kupita chitsogolo pano timamvano zokhuza ndale tsopano mukulu wanu mchepeta cha ndale zimene zizayamba motani zimene ndale aliyense munthu wobadwa ndo ndale aliyense ndi politician kungoti muna zimankhala kuti iwenso kutuluka kuti uonetsere politics yako pa mtunda koma aliyense wobadwa ndi politician mangofikira kuti munthu atuluka nthawi yanji politics democracy mwana akabadwa ngati safuna kuyamwa makana bere wina amavomera so that's where democracy and politics imayambira pene pacha so kutuluka kunje tsono kuonetsera unena kuti ndofuna ndipangeno tikupangano politics kusogolera chipani yangochitika chake chomwe chino mu chaka chino cha 2024 around January March mene napanga register chipani cha Liberation for Economic Freedom yes tibwereno kumeneku chipani mwachipanga register pano tukamba pano ndi December mwina chakhala miyezi yokwana ndithu pafupi 12 yayenda bwanji chipani chayenda bwanji chipani chikuyenda bwino zonse zikuyenda bwino tikungoyembekeza my elections next year amene mwina ngati chipani tindikonseneku chifukwa cha amene akutsogolera MEC amene ali ana Bilontali Manja amene makolo awo anakhala so president wa chipani cha MCP chimene tingati kupikisana limodzi mulesi imodzi nkupezeka kuti mwana wa former president akutsogolera nawo so my elections so that's where concern yathu ili komanso mwina pena mponena kuti vana ang'ono wena 12 14 years makamaka ku Central Region akumakalembetsa chisankho zimene sizikuyenera zimene mwina tikalemba makalata kuti tiwafikira ameke aja sakufikirika akungoti basi mangopipiritsa kuti tisakukhale nawo ni meeting mwapangapo ma attempt angapo kuti apange address ambiri kwalembera makalata ndi makalata tikumane nawo tiyankhale nawo kokumaonetsa kuti samafuna and tidafuna mpaka wakasiya makalata ngati ma demonstrations ku office kwawo mukutabwera anthu opyeza ndi dzikwanje mulilongwe mucha kutchinga tidayipira kuti tikafike so that anthu achali very protected koma ndi system imene adayigwiritsa inali plan yoyambira kalekale chifukwa choti panalibe chifukwa chomveka bwino chimene adasamutsira MEC kuchokera ku Blantyre kupita ku Lilongwe chimene
adasamutsira maofesi akuluakulu mmene tingati kaya ndi MBC kaya ndi chani maofesi akuluakulu aja Yes. kuwapititsa kaya headquarters ya prison kusamutsa zonse kupititsa ku Lilongwe. Poyamba anthu amaona ngati kuti afuna anthu aja azikagwira ntchito ngati pa central imodzi koma the point inali yonena kuti anthu ena akafuna kukhala ndi access kapena ndi dandaulo ku maofesi a headquarters anthu aja azilephera kupita chifukwa chonena kuti Lilongwe anayisandutsa ngati ndi kumene kuli anthu awo amene akhoza kuwagwiritsa ntchito ngati owatetezera anthu awo. That's yeah, so pamene pali vuto pamenepo koma chipani generally chikuyenda bwino midzi akutilandira anthu bwino achinyamata akutilandira bwino kwambiri zosayembekezeka and amalayo akuonetsa kuti ali ready kuti abweretse change ndipo zikuyenda bwino kwambiri pa ground. Chabwino. Malamulo alipo mdziko muno nena kuti 50+1 kuti chipani kapena mtsogoleri apambane ndi apeze mavoti opyola 50 pa mavoti amene avotedwa nthawi imeneyo. Ngati chipani chimene mukuchitsogolerachi are you ready kuti mudzakwanisa khumbo limene kapena mufuna mupange partner ndi zipani zina kupita kutsogolo? Well, kupanga partner ndi chipani chilichonse sikumakhala vuto. Vuto ndi kodi mukugwirizana chimene goal yanu awirino ndi otani. Chifukwa mutha kugwirizana tiyendere limodzi komano magoal anu ngosiyana. Komanso mwina mutha kugwirizana tiyendere limodzi koma mwina mbiri yanu mbuyo sidachite bwino. Mapato ake ukachiona chonchicha chimabweretsa zoyipa. For example, tonse alliance, you know, kuyambira mu history mu mbiri ya dziko la Malawi. Malawi Congress Party sidakhalepo boma labwino. Chiyambiri kuyambira kulamulira Dr. Kamuzu Banda mene msipi nkalamulirira kuti adzibwera china chakufa chihana abakiri muzi kuti adzathamangitse kuti adzotse one system, one government system. Chifukwa Kamuzu sanali leader wabwino. Malawi Congress Party sidakhalepo sidatsogolerepo bwino anthu. You know, so mene kumadzabwera UTM, People's Party and Mafundeka and Petra chani nikupanga alliance. Koma kutsogolera Malawi Congress Party still to alliance cha maina once bad 9 yacha panopo aipa sakuyenda chifukwa kuti amene panga nawo party nacha sadakhalepo atsogolera abwino chiyambiri pambiri Malawi Congress Party sidakhalepo boma abwino. Yes, Mchifukwa chake inu mukunena kuti chifukwa kuti mpovuta kuti ngofikira kuti tipanga alliance ndi wakuti ifeyo kuli bwino tidzaime patoka kusiyana kuti tidzaziphatike ndi anthu amene ali ndi mbiri yoyipa kwa Malawi amene adaziuza kwa Malawi amene adachitapo choyipa kwa Malawi kuli bwino tidzaime patoka. kwa mwalandira kumwina makalata kapena ma invitation kuti tipange mgwirizano? Sinandipo katana liyonse ndipo panopa ndikusimikizireni kuti ife ngati lefu tidzaima patoka chifukwa amene akuvutika ku Malawi kuno ndi anthu 98 pa anthu 100. Anyamata 100 anyamata amene ali pa ntchito ndi awiri 98 sali pa ntchito. So amene akuvutikachi ndiye mavoti alefu. So ifeyo tidzaima patoka ifati kudziwa kuti amene akuvutika ndi anthu amene afuna kusintha kwenikweni kuti kubwere ndale zatsopano kubwere leadership yatsopano kwa anthu amene akufuna kuti dziko muno kubwere achinyamata ayendetse dziko lino ndi ambiri opitirira 98. So potero ameneyo ndiye mavota Liberation for Economic Freedom. Mukamba za chipani cha lefu chipani imene muchitsogolera padakali pano cha mangansana amene zake patipati kwenikweni kuti mwina Amalawi akamamvetsera azisalira zimenezo ndi makhumbo amene amakhala nawo akwaniritsidwe. Chipani chathu kwambiri chayima pa fundo ya tithetse umphawi. Dr. Bakiri Mulozi tomu chakufa chihani ndi anthu ena ambiri adabwera kudzachita nkhondo yobweretsa democracy ndipo anthu adayanda democracy ku Malawi kuno koma ku Malawi kuno anthu alibe ufulu wa economic freedom alibe ufulu wa chuma ngakhale anthu ali ndi democracy ku Malawi kuno koma ku Malawi kunoko anthu akudutsa pa umphawi ndipo anthu ndiosauka. So chipani chathu chikuyima pa Malawi wokhalika, Malawi wamtendere, Malawi wotukuka, Malawi wa chuma. Cholinga chathu chipani chathu chikuthetsa umphawi kubweretsa freedom ya chuma. Zimenezo muzazikwaniritsa bwanji atakhala kuti Malawi akukhulupirirani kuti mulembo mamucha? Tidzazikwaniritsa kosavuta. Malawi ndi olemera. Number 1 muena kudziwa. Malawi idapangapo chisankho cha over 40 billion. Malawi
chaka zapitazo ndalama ndidzamene mbiri 2 ndalama zidzapita kwa ine yaka Malawi osati muthumba la anthu ochepa kapena muchipani pali zipani zimene zimakapanga kampeni makumbukira zinalibe galimoto ndi imodzi yomwe lero lino ali magalimoto ambirimbiri wayi ndalama kudzitenga kuti so number 1 number 2 tidzalimbikitsa ulimi kuti Malawi muno tindi achinyamata ophunzira amene akhoza kutibweretsera fertilizer amene ali osavuta kugwiritsa ntchito amene ali ogwiritsa ntchito manyowa ndi zina zotero osadula ochipa opangidwa locally in Malawi amene akhoza kukhala ochipa kwambiri so tidzalimbikitsa ulimi kukhala osavuta kuti anthu adzalima komanso tidzakhala minda ikuluikulu ngati ma mega farms amene anthu adzalima ulimi umene anthu angatukuke nawo Malawi muno siolandira bagi limodzi ayi koma ndi uja lino alimi adzitha kukhala ma mega farms alimi adzitha kulima 100 hectares mabagi ambirimbiri umenewo ndi umene udzathetse umphawi ndi umene udzabweretse chuma osati ulimi wake umene umakhala upatsidwa bagi limodzi pamudzi wa anthu 20 akagawane iyayi koma tidzabweretse kuti anthu adzalandira fertilizer ochuluka ulimi tidzasandutse ngati business kwa anthu choncho dziko lidzatukuka. Amanena kuti pamene mukunena kuti ulimi usanduke business pamakhala malisusu zambiri amene amakhalapo zina ndi ndalama zimene ndimafuna kuti tipereke kwa alimi aja azipanga zimenezi komanso misika ngati chipani cha LEF komanso mosogozedwa ndinu muli ndi ndondomeko zotani zimene zikaonetsa kuti anthu aja azizakhala ovutika asubira mtsogolo. Dziko la Malawi tidzafuna market tidzafuna misika yogulitsira zinthu maiko akunja ndi dziko la Malawi tidzachita identify kuti boma lilonse tidzayike ma mega farms amene ana akachokera ku school ma college adzipita m'minda muja kumakagwira ntchito ngati akulima minda imeneja ngati ya boma ndipo mbewu zija zidzakhala zothandizira kugulitsa chakudya kwa Malawi yake zochipa komanso wagulitsa maiko akunja komanso ngati LEF tidzalimbikitsa nena kuti member of parliament wina aliyense kudera constituency imene akuyimira akhale ndi munda constituency munda farm imene MP wina aliyense adzikhala ndi farm dera kwawo munda wa constituency ngati wachitukuko umene aliyense munda umene uja udzakhala ngati wa constituency chakudya chokoledwa pamene paja chidzagulitsidwa mochipa mu constituency china ndikumalima china ndikumathandizira nkhalamba zimene sizikuyenda zina sizikuona choncho tidzathetsa umphawi ndipo mosavuta chifukwa mukafufuza mbiri kuchokera maiko ngati Japan imene yolemera South Africa kandi England maiko onse wa China idalemera kwambiri atayika luso lawo pa ulimi ndi kuthetsa corruption so China kuti anthu adzatukuke tidzathetse corruption tidzabweretse ulimi ndi kuthetsanso chinyengo Malawi. Kumbukirani nonse amene mukuonera kanema wa court tikucheza ndi Prophet Dr. David Mbewe amene wandithu ndi mtumiki wa Mulungu komanso ndithu amachita ndale amalemba mabuku ndi zina zonse zosiyanasiyanazo. Tiyeni tipitiribe kuonera kanema ameneyi pamene tikupitirizabe kucheza ndi Prophet Dr. David Mbewe. Prophet takamba kwambiri mbali imene yokhuza makamaka za ndale makamaka chipani chanu komabe musanayambe chipani chimene cha LEF makhalabe ndithu being associated ndi zipani zina tidakuona ndiko nthawi nake ku DPP ku UDF ngakhale ku PP chinavuta ndi chani kuti mpaka mbwene pamodzi kuzamba si chipani chanu mudera choyamene ndifuna mudziwe kunena kuti ine mtima wanga uli pa Malawi ine ndimatsogolera bungwe la Freedom of Worship Malawi muno ndi 5 million members lamphamvu kwambiri limene makomiti akali ankhale m'midzi alipobe ineyo ndi makhala kuno kumudzi machinga ndi kumudzi kumene mapitirira midzi mu forest nyumba yanga ili kuchire kupaya so ineyo ndikudziwa amene Amalawi akuvutikira mwamvetsa palena amene amango yankhula kuti Amalawi akuvutika akunama amene chango yankhula pakamwa ineyo ndimapita m'midzimu ndakafika mpaka na kukalonga kuchitipa ndakafika mpaka na kumapeto kwa machinga kuno kumapeto ko chakuna yuchi anthu akuvutika akuvutika kwambiri ndipo panopo mmene mango akutha I don't know kuti akudya chani
ndipo adya chana. Ndiye zona ndapanga associate ndi zipani zina, koma ndikaona kuti chipani ichi mtima wawo sukulirira pa nkhawa ya Malawi. Chipani ichi chikufuna chidzilemeretse chokha. Ineyo nimaona ngati kuti si timu yogwira nayo ntchito. Chifukwa mtsogoleri asafune kuti adye, koma anthu ake akamagona azisowa mtendere. Kuti anthu anga kunja kuzi kuti bwanji. Kumalawi kuna anthu akuvutika kwambiri. Ndikati akuvutika mulivesetse. Mudaonapo msonkhano wina udadzadza gule wamkulu kudowa. Ndiye wina adayefula kuti boma ndilo mweri namba chisono kwambiri. Akuyankhula boma ndilo mweri koma milomo yotuwa. Oneka munthu akusauka kuti koma wawo akuna boma ndilo mweri. Chaka cha mawa afika. Chifani mene akuonekera mu chaka cha mawa safika. Afa ninja. Koma akwana meza kuwapatsa 1000 kwacha. 1000 kwacha ndi mwene kuti boma ndilo mweri. Koma akapita kuchipatala ku Queens ukamuzi Central Hospital. Kulibe mankhwala. Koma kwawoze 1000 ndi mwene kuti boma ndilo mweri. Koma pofika kuti chaka cha mawa tidzavotere boma ndilo mweri. Kodi akhala moyo. Chifukwa anthu alibe chakudya ndipo anthu ninja. So ineyo sinimapanga associate ndi anthu amene maona kuti mtima wawo suli pa anthu osauka. Ine mtima wanga umeneyo kutekera kokhala mtown inali nako, kutekera kokhala ku city ndali nako, kutekera kochoka ku Malawi unomakatumikira dziko la kunja ndili nako, koma ndasanga kukhala ku midzi kwenikweni. Ine ndine basi wanthu wakumudzi. Ena to amati kuti koma ndimantha chabe a prophet amafuna kale president ku DPP ataona ena akubwera anati ayi koma simene kusiziteka kupita ku DPP chimodzimodzi ku UDF chimodzimodzi. Motivo bwanji pamene? No. Ku DPP. Sanali mantha ya. No. Ku DPP kunalibe candidate amene amabwera. In fact ku DPP kunali kunagale APM amene amaonetsa kuti ayima. So tinaona kuti aonetsa kuima inapereka mpata ngati ine moyo wanga. Politically kandi kuthupi kandi chani APM akutsogolera ka chipani ine sindinganene kuti ndilimbana naye oraka kuti ndiwine ndineyo kuti ndilimbana naye ku chipaniko koma ndi bambo wanga I have to respect. So nangosuntha kuti hayi talemekeze ulemu kule malo mwake. Ndiye kuti atakhala kuti APM ali pa ballot pacha inu simukhaso pa ballot ndika bambo ndikana ngasi apati kulimbira na dziko tsopano koma ku chipani sindingapange choncho ndi call athu. So we have to respect. Koma pa ballot ku Malawi ku dziko ndikhala ndipo anyamata get ready kulupirira tidzawina. Munakambapo nkhani yokuza kuti matsogolerapo gulu lina lake la freedom of worship. Yes, freedom of worship. Islam, Kristu alinenema. Yes. Freedom of worship. 2021 uli nkhani yokuza COVID-19. Ndikupeta gulu limene lika kumene ndi boma. Inu nkukhala mtsogoleri simunapezekeko. Chinachitika ndi chani pene? Yes, bungu mesi ndakupita komana nawo anthu amene wachifanira kuti anatamanga kale mfundo. Time ndikumbukira tikuyembekeza kuti tifuate pange choyamba unali ngati tifuate pange lockdown dziko. Yes. Ine namene ndapita ku court kuti ngati Malawi kuno kuti alibe lockdown. Ndapita ku court kukatenga injunction nalini. Chabwe. Kuti dziko litsakhale pa lockdown. Muna Malawi maiwa. Hawa ndilakumbutsa. Ndakatenga injunction ndini. Okay? So patabwera nthawi tinokuti meeting ya freedom of worship na anthu ena tikakumana pamodzi tikakambirana zoti kuti ziyenda bwanji za COVID and all that. Unaona kuti zinali zabodza. Amangofuna kuti anthu aja atseke pakamwa kokuna ngoona kuti boma la Salance linati tabakale ndrama imajakale ndrama za anthu mudzipatala amaba ndrama akubabe mpaka napano. Koma ino 2021 kuti angola kumene mboma. Anangola kumene mboma. Ndiponso ndi madabo onena kuti iwo aja nthawi ya 2020 amanena kuti akuti kunja kuno kulibe COVID. Time za kuti DPP unaliya kuti COVID tisapange zisango. IMCP ndi anthu ena atosanana kuti kulibe COVID. Iwo aja atalowa mboma kuti kuli COVID then adaya IMCP asatigonetse there. Anati usati COVID kulibe. So why akutuza leka kwa meeting ya COVID? Bona amati COVID kulibe. So tunakuti so ndakuza ngati sima utopanga associate ndi zinthu zimene zimaoneka ngati zofuna kutibeberesa. Ichabwino. Nditu. Pakatipa taona nditu masamba mchezo ndi mwina motere mantha ukamba kuti munanenapo kuti koma ine simbusa koma ndi timufuna timve chira pakamwa pano
nkhani imeneyi ikutinji kwenikweni kwa inu ya prophet? Yes, zona ine simbusa. Oho. Ndipo ndikubwereza kabiri sine mbusa. Ichabwino. Mukawerenga Bible kwa Efeso. Mukapita ku 4:11 mukapita ku Musi. Adanena kuti akuti pali Mungu anapereka kwa anthu. Yes. 5 ministry. Akuti ena akakhale apostle, ena akakhale aneneri, ena akakhale aliki, ena azibusa, ena aziphunzitsi. Ichabwino. Ndimo mafotokozera apa kuti mucheza ndine Prophet David Mbewe. Amene sine mbusa. Oho. Mukafika pa Efeso pacha mudzaona kuti pali ma calling 5. Pa 5 pacha pali apostle, pali neneri, pali mulaliki, pali mbusa. So neneri ndi wina, mbusa ndi wina. Ndenanena kuti ine simbusa. Ine simbusa ndipo ine chiyambire sindakhale ponda Mbusa. Sidakhalepo mbusa. Ndipo ine ndakakhauliro lino ndine mbusa. Kufika lino ndimene akutsogolera dziko abusa achakwera panopo. Olobusa ndakausiya. Chifukwa chani? Ndimene akutsogolera dziko apa amene akuzunzira anthu. Ndipo I don't think kuti mbusa wina atabwera kuti adzayimire chisankho adzawina. Ndakayika kwambiri. Kuti ndimafuna ndizibwera kumweko. Kuti inunso ndi muli mu chechi momwemo. Mutumiko ine simbusa ndipo ndikubweretsanso mukawerenga Bible pa Efeso ine simbusa ine simbusa mbusa amapemphera pa msonkhano ine simpemphera pa msonkhano mbusa amakhala chete kulemekeza atsogoleri a dziko ine ndimadzudzula ndipo malikulakwitsa ndi manena kuti mene amalamulira APM munaonenazo DPP mukulakwitsa zakuti mene akubwera awa MCP ndikuwaonanso chimodzimodzi kuti atonse alayesa akulakwitsa patanena kuti ine kufika leo ndakhala kuti ine mbusa ubusa ndakapanga resign ndakasiya chifukwa ndimene akutsogolera abusa achakwera dziko lino mene aliwonongera ndimene akuzunzira anthu aliyense kunjako mbusa alibe naye mbiri yabwino. So ine simbusa. Ndimafuna anthu amene akuonera pano amvesetse kuti kusiyana kwa ubusa ndi uneneri mkotere makamba kuti mbusa amapemphera pa msonkhano amatsatira zimene yakula kukamba inu yankhula chimene chikuoneka nthawi imeneyo tatifotokoze tatisiyanitsani bwinobwino kuti anthu aja amene akuonera panopa asiyanise bwinobwino tikamati mbusa ndi ndani nanga neneri ndi ndani. Pali ngati apostle ngati mtumwi amene amayambitsa mpingo. Ichabwino. Apostle amayambitsa mpingo. Mneneri ndi amene amanenera za Mulungu. Komanso mneneri kuyambira mu Old Testament mpaka napano mneneri sakhala wa mpingo. Maprofeti ena lero lino alipo amene ali ndi mpingo koma anthu amene amapemphera ndi kuwathandiza ndi amipingo yosiyanasiyana. Asilamu amatopita kwa mneneri, Mahindu amapita kwa mneneri, opanda chechi amapita mneneri. Mu Old Testament mneneri kalekale ankayimira Mulungu. Anthu amati akaona prophet amaona Mulungu. So Mulungu sayimira Khristu, sayimira Isilamu, sayimira Muhindu, sayimira kandi mpingo wa Aroni wagule wamkulu. Mulungu amayima ndi Mulungu wachikhalire payekha. So mneneri ndi wa aliyense. Mneneri ali attached kwa wina aliyense. Opanda mpingo kandi aliyense amene ndi mneneri. Amene alibe munthu wa mpingo. So mneneri ndi general theater amene aliyense amalomekezana naye. Kuchoka pa mneneri adakamba kuti palinso mulaliki. Mulaliki amene amatuluka kunja kumalalikira za uthenga wabwino, kudzudzula tchimo, kupita kutsogolo. Number 4 adayikapo mbusa. Mbusa ndi amene amaweta nkhosa. Nkhosa zabwera zakusidwa pamodzi iwe nkumadziweta. Mpingo chakumaweta kumakuyika pamase, kumakhala pa nyumba ya chalichi, kumasande lafika ukapempheretse, kuweta nkhosa kuli maliro ukatere, iwe ndiye mbusa. Pa number 5 kumapita kuti mphunzitsi. Pali wina amene amaphunzitsa mawu a Mulungu. So ine kamana kuti sine mbusa ndibwerezatso. Ine dzifuza ndibwerezatso sinakalepo ndimphunzitsi. Ichabwino. Nkhani imene tikukambaso pano nkhani yokhuza political marriage. Padakali pano tikupita kuchisankho imene tikukambamo chipani chimenechi 12 months down the line mukamba kuti ma structure pansi pazikuyenda bwino kuita motemo convention tinamvaso tinachitaso inayendaso bwino kumene koko. Now registration ya ma voters ili ngati padakali pano. Maona ngotani kwa anthu amene ali ma eligible voters. Munakamba kuti chigawo chapakati na kulembetsa sinthu zauti mwapeza umboni umene motani koma pano
mwauzanja anthu amene mavoters amene afuna akavote padakali pano? Ochambirira ndingokonza kunena kuti convention sidapange ife convention tipanga pa 3 March 2025 pamene pakhale convention yathu ndipo tikumema aliyense achinyamata ambirimbiri mubwere mudzatenge ma position koma simunachedwe nayo convention March 6 months to the election omudapita ku America mudzaona 6 months kupita ku election kumene anthu amakhani ma convention not kuyambirira kuno chimangopupuluma koma ano kwambiri mafunika 6 months 7 months kupita ku elections ndikupanga ma convention ya cholinga mukasankha president nthawi mweja mapazi yake pa ground ayambe kuchita campaign. So kumbali anthu olembetsa inde pali vuto amene kudana ni machini amene tudana nawo sitigwirizana nawo kuti votere pa machini timafuna manual counting. And number 2 registration anthu ena ma court tidalamula kuti anthu adzikalembetsa kumene kuti adzikalemba kuti ngati alibe chaunzika akachipeza pompa chakalembetse zimene m'masenta musisi kuchitika ndipo zikuonetseratu chisankho zikulembetsedwa ana palibe chilungamo zotsogozedwa ndi anthu oti ndi MCP palibe chilungamo koma ndikuapempha Malawi apite akalembetse zisankho ndikuapempha Malawi apite akalembetse mayina awo chifukwa muvoti muli mphamvu muvoti ndimene muli voice yawo so ngakhale pakuoneka kuti palibe chilungamo zimenezo zizikhala zikukonzeka munjira koma anthu adzangokhala kuti polisi zikuyenda ndi sitikalembetsa Amalawi apite akalembetse zisankho ku masenta amene ali nawo pafupi cholinga 2025 akayankhule 2025 akayankhule voice yawo ndipo akapereke chisankho chawo kuti akuti chani chimene akufuna. Yes. Zipani zimene zili kumbali yosutsa kuphatizapo chipani chanu zindi udindo ukuonesesa kuti zinthu ziziyenda bwino kodi mgwirizano wa zipani zotsutsa ukuyenda motani kuti mpaka kufika lero ndio ndimeke zikupitirirabe zakalembera amene akuchitikana? Mgwirizano ngokuno bwino kwambiri pali kubale bwino umene timacheza ndi anthu ena zipani zina timacheza nawo papa udano lonse chabe kuti tikakhala tili ndi vuto lokukhudzana ni meki kuti afikire pamene pali ngati zimabalia zotchinga koma ngati azipani zoti sali mboma no relationship yathu ndi yabwino bwino ndipo timacheza timakambirana nkhani koma nkhani tonena kuti tikaende access yoti tauze ameki madandaulo athu ndipo uchinga you know ena amagulitsa ntchito gule wankulu uchinga kuti tisapite kumeki tikapereke madandaulo athu wankulu mmacheza naye koma akudziwanso freedom of worship munaona ma video ma pictures mudapita kwina kwa ndapita kudambo ndapitapo kudambo kwambiri yakula wakulu wacheza nawo kwambiri ndapitapo kumpona ine ni friend waliyense panakuwuzani kuti mneneri ndi wa anthu mundo ndi politician mundo ndi mundo osapemphera ndine nani ndine wali prophet saka wa munthu mmodzi mneneri ndi aliyense so agule wani macheza nawo kwambiri koma anthu alipo anthu ena amene ali adzipani makamakanza athu atonse alliance amagwiritsa ntchito anyamata ena agule wankulu ndikumatenga kumaopseza kunyamula dzikwanje kuti anthu ena asakapereke madandaulo pamene gule wankulu ndi mwambo umene anthu amene adziulemekeza koma ano adzipani zina gule wankulu chakucha akumuchotsa ulemu chifukwa akumugwiritsa ntchito tsopano ngati chida cha ndale pamene sizikukhala bwino so msatandafotokoza kuti ndikumbutseniso kunena kuti ine nene wagule panda kulira ukasungu kuntunthama ukamuzi academy so nawo wagule so ine zilimopa gule zinogule so ine zinogule munameta nameta zene zilimopa gule koma amaopyeza atena ine nogule ngale so ena akunena kuti mumachita zimenezi kuti mukuopa kapena kuti pa ground simukufuna mupite malamu oti mudzilimbana ndi ameki mnakapita pa ground kuyamba panga kampeni kuti chaka chama pa 16 September koma voti mudzalandire mukulimbana ndizo panga mademo tizenzilezo mwina
mwamvapo nkhani ngati zimene zizo anthu akukunenani kuti azipani zosusano mukhala ngati mantha choncho ife mufuna kuti mzilimba ndi ameki ndi zinthu zilezo malo mupite pa ground. Dzonadi anthu ena kumatero manufana ndikuwenza kuonena kuti ngati zipani zotsutsa kapena ngati chipani cha ife cha Lefu Yes. tilibe mantha nali wonse kupita pa ground. Kupita pa ground tilibe mantha. 2 ngatinso chipani kupanga ma demonstrations ndi ufulu wa Malawi aliyense kuti akhoza kupanga mademo. Ndi asachite kutichitilira kuti ya musalimbane ni neki mutsapange mademo mukapite pa ground ma demonstration awa ndi right yathu. Ndi asachite kutipangirira kuti mupite pa ground mukapange campaign ife tafuna kuti pano tipange mademo ndi atisiye tipange mademo chifukwa this is our freedom. It's our right to do my demonstrations. So ena kumatira kuti mukapange campaign campaign tikapanga koma panopa it is our time and it is our right to do my demonstrations. Mudakalipa ufulu pomwe ngati nzika ya dziko lino. Dziko la Malawi likumana ndi mavuto osiyanasiyana kuphatikizapo mavuto awa tikukamba za forex komanso kusowa kwa fuel. Ngati nzika ya Malawi muyankhulapo zotani pamenepo? Ndiye nkunena kuti Amalawi tili ndi mtima wa mtendere wabwino. Koma pafika apa nimaona ngati kuti 2025 September ndikutali. Amalawi anakapanga njira kuti achakwera wathamangitse pampando. Chifukwa tafika apa kulibe solution iliyonse. Chifukwa tikuyankhula pano Malawi ilibe forex. Ndi agula bwanji mafuta. Dziko lilibe panopa forex. Ndi mafuta agula bwa. Poti dziko poti mukamagula mafuta mumagula ndi ma US dollars. Malawi ilibe US dollars. Lero lino kupita ku banki mufuna $1,000 simukayipeza. Ndi boma lilibe ma forex yachi. Kuli njala. Adalonjeza kunena kuti 6 months anthu adzakhala kulandira chakudya cha mboma cha ulere. Yeni makhala kumachinga kumudzi kuno. Anthu adalandira ena bag limodzi ena sadalandire pano over 6 months kuthamangira ena sadalandire ku bag limodzi lomwe anthu achesa kulandira. The only way kutetsa mavuto awawa anthu anakapanga njira yonena kuti Tonse Alliance yotsogozera Malawi Congress Party ichoke mboma. Mungauzira Malawi njira imene akhoza kugwisa ntchito. Mungauzi kwambiri apita akapange ma demonstrations akakamize ma MP yawo kuti apite ku parliament akapange vote of confidence. Maiko ena ko maiko kuno kuli ufulu umenewu kuti parliament ikoza kuima kuti nimene dziko lathu lafikira papa ife tikufuna kuti parliament tivote kuti kodi abwana wapitilize do president kapena asiye. Vote of confidence ku parliament. Ngati parliament ikalephere Amalawi apite ku referendum. Tikaponye ma vote a referendum. Ono kodi Tonse Alliance ipitilize kapena ayi. Tipite ku referendum. Koma kuti tifike chaka cha mawa mpaka September chili chonchi. Abwana ambiri akhala mwali. Yes. Kuli njala yopya. Tigwire mawanu. Kuli njala yopya anthu afa. Anthu alibe ndalama anthu akuvutika kopya. Ndikati kopya munimvetsetse. Lero lino president akamangoenda kupita nyamamva chisoni kwambiri kuti anakaenda m'midzi aone. A president akumaenda kumaudza anthu apita akalembetsa. Do you know how much trip imodzi ya president? Sicheperatu 20 or 40 million. One trip ya president. Ndalama zimene zanakada kuwapatsa anthu ovutika m'midzi pang'ono koma akungoendera. Pano akwera ndege kapita kuti president amakangana mafuta mesa amakangana ndi ndulu. Chabwino okondeda nonse amene mukuonera kanema wa code tifuna timalize ndithu pano kucheza kwathu ndi Prophet Dr. David Mbewe amene tawapeza ndithu ku office kwawo analikomera mtima kuti chese nawo kuno. Chabwino tiombe nkota motano kucheza kwathu kwatseni kuti iyi ndi part 1 tibweranso ndi part 2 kuti muli ndi zambiri zoti mauza Malawi kuzera program imeneyi koma kwa leroli tiombe nkota motano. Mafana ndipempha Malawi wonse makonstituency mwathu tiye ntaitane ma MP athu taitane tauze mupite ku parliament mukapange vote of confidence
kodi achakwerawa alamulirebe kapena asiye tikavote kapena tikavota ife Amalawi atipatse mwayi wopita ku referendum. Amalawi kufatsa nkwabwino ndipo ndi mtendere ndi wabwino koma kupepera si kwabwino. Tafika apa tikupusa tikupusa kwambiri tikuyenera ndithu action inake ichitike chifukwa dziko lino aboma alitenga ngati choseweretsa kumene apeza ngati kopezerako ndalama chifukwa taona lero lino anthu akuyima pa queue alibe mafuta dziko lino chakudya tilibe forex dziko lino kulibe ndalama mmene amalowa mboma ndatuza fertilizer adzaka 4,495 kwacha lero fertilizer ali 100 chakuti 118 120 fertilizer mona mmene amalowa anene anadzayika madzi aulere kulibe kudzakhala kuti MRA tax free week zoseza kulibe chimene boma likukhalira sindikuchiona chifukwa malonjezano onse amadalonjeza palibe amene achitikapo onse ndi abodza ndi chimene chikukhalira boma ncha ndipo lero akamanena anthu a MCP unena kuti akuti achakwera adzayimanso ndikufunsa kuti tsono achakwera akamati afuna kuyima ukhala president wa dziko chaka chamawa poti banja likatatu umati ndifuna ndibwere ndikamalize nyumba ndomanga ija iwo adzaloza chitukuko chake chiti chimene achita choti anena kuti munthu lole ndibwerezenso ndipitirize chitukuko chiti afuna adzapitirize kubauta kono ngati dziko pabe bila kuchita chedu kuchione choti akakakamire kuti ndika aimenso palibe kwa ine ndimaona ngati kuti ngani yabuna amayi apembe kuti akakamize ma MP awo akayankhule ku parliament kuti anthu athu akuvutika kuti patsire mwayi wa referendum. Chabwino onera nonse mmene musi ndimene malizira kucheza kwathu ndi Prophet Dr. David Mbewe. Sure. Malawi Cameras. Right.